Adiu, Claudi. Oh, Joël. Vas plan? Vas plan, non? Bon. Que se passa? Ai crompat una mòstra, val pas res. Es una mèrda, que vòs que te digue? Bah. Cambia-la. Bon, me fa cagar, sas? Ah, adiu, Moniaga. Merci. Merci plan. Escota. Escota. Oui. Gacha, s'es trompada. M'a balhat una tassa per la dreita. E ieu soi gauche. Ah, coma fes? Ah, coma plan. Ah, de qué fas aqueste matin, Claudi? Oh, èri a l'òrt per arrancar aquela puta d'èrba, là, que possa mai que las tomatas, quoi. Me'n parles pas. E qu'ai mal a l'esquina de tirar tot aquò aquí. Me'n parles pas. Aquò, una mèrda, tanben. Bon, aquò, tè. E tu, qué fas, bèi? Après lo repais, una bona sièsta. Apèi anirai far las bolas. E ben ieu, parelh, fai una sièsta. Ouais. Après, me'n vau a la pesca. Oh. E lo ser, rugbi a la tele. Ah! Ieu le vòl enregistrar. Apèi, aqueste soir, soi al Club Occitan. Club Occitan? Qu'es aquò? De qué fas aquí dedins? Bon, aprenèm plen de causas sus la cultura occitana. E alòrs? Per exemple, coneisses Christian Almerge? Non. Ah. Es un cantaire occitan. Quand èra jove, aviá fondat un club de musica, un grop de musica. Cantava pertot, èra mai conescut. Ai fait un disco amb Test, s'apelava Test, le grop. Oh, mai conescut dins la region, sas? Bouh! Le coneisses pas? Non. Ah, le coneisses pas. E Padenas, sabes qual es? Ouais, la Padenas. Ben non, bon, Padenas. Es un contaire occitan. Es un professor de letras, professor de francés, de lenga, espanhòl, catalan, bon, occitan. Sabi pas qual es. Oh, a fait de scènas comicas pertot en contant l'occitan, le quotidien de l'occitan. Un contaire, qué? Un contaire, mais pertot, pertot dins l'Occitanie. Es conescut pertot en Occitanie. Es qualqu'un, sas? Es qualqu'un, eh? Bon, te disi que aquel, eh? E Jean Bodon, le coneisses aquel Jean Bodon? Oh, fas cagar amb ta question aquí, n'i a pro. E Club Occitan, lo Club Occitan, e va plan, 5 minutas, i a pas qu'aquò dins la vida. Es un poèta occitan. Te cal venir amb ieu per conéisser tot de la cultura occitana. Te cal venir amb ieu, t'assuri, eh, te cal venir amb ieu. E ben ieu te vau pausar una question tanben. Oh. Coneisses Pierre Garcia? Non, le coneissi pas. Ah. Es lo que sauta ta femna quand siás al Club Occitan. Soi cocut. E va, sabiás pas? Mila Dieu.